Ya Rasul salam, salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Sabrem yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tonton terus pengobatan alternatif tetap syaraf jadwal sedia setiap hari atau setiap waktu. Jangan lupa yang belum subscribe silakan subscribe terlebih dahulu. Like, comment, and share serta ikuti perkembangan totok saraf jadwal sedia dengan cara tekan tombol lonceng. Ini sakitnya batuk-batuk dalam mulut. Badan capek. Ya. Oke. Baik, pengobatannya sakit nggak apa-apa, sebentar sakitnya mudah-mudahan diganti sakit dari kesembuhan ini. Ya, jika sakit bebas teriak tapi bertakbir Allahu Akbar, Allahu Akbar.